Oke, tips beli jalak kebo mata putih. Ini tipsnya itu satu, pertama ya beli yang mata putih, benar-benar mata putih, tapi kepalanya itu harus kayak gini. Kalau di Om Joan ya yang udah hitam kepalanya, jangan yang klau-klau kayak ini nih, kayak yang ini nih. Nah begini nih, ini baru kemarin ini beli. Kalau yang udah hitam kayak ini positif, mata putih. Kalau yang klau kayak ini belum oke.